Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ürmetli musulmanlar, inşallah bugün sizlere vaazda munafıqlar aqqında ve olarnıñ sıfatları, olarnıñ hususiyetleri aqqında bazı bir şeylerni inşallah añlatmaya tırışacağım. Bilgeniñiz kibi, Allah Teala bu dinni, bu Qurannı insanğa emanet etti. Dağlar ve yerler bu emanetni almağa qorqtı, o qadar büyük bir mesüliyet, yani cevapkârlıq Allah qarşısında. Amma bu emanetni insan boynuna aldı. Ve, inşallah, bu emanetni keregi kibi yerine ketirse, tutsa, ahirette qurtulğanlardan olacaq. Amma eger bu emanetni, emanetke hıyanetlik yapsa, emanetni yerine ketirmese, o vaqıtta ahirette pek qıyın vaziyette qalacaq. Allah Teala insanğa Doğrunı da, yañlışnı da kösterdi. Feelhemehâ fucûrehâ ve teqvâhâ dep buyura Quran bir ayetinde Allah Teala. İnsanğa neniñ doğru, savap, neniñ de günah, yaman olğanını Allah Teala bildirdi dep buyura Quran-ı Kerimde Allah Teala. Bir başqa ayette Rabbimiz buyura ki, Bismillahirrahmanirrahim, İnna hedeynâhu's-sebîle, immâ şâkiran ve immâ kefûrâ. Sadakallâhu'l-azîm. Bu ne demektir? Allah Teala buyura ki, şübesiz biz oña doğru yolnı kösterdik, dey. İnsanğa doğru yolnı kösterdik. Bundan bir yana, İstese şükür etken insan olsun, yani mümin olsun, istese de nankör etken kâfir olsun. Saylamaq insanğa qaldı. İmma şâkiran ve imma kefûran. İstese aqlını qullanıp, tüşünip, Musulman olsun, Allağa şükür etken qul olsun, çünki musulman demek, Allağa teslim olğan ve Allağa şükür etken qul demek, insan demek. Musulman tek böyle Allağa teslim olğan manası degil, o, Allağa şükür etken demek. Ve bütün ibadetler Allağa şükürni añlata. Namaz, ruku bir şükürdir, secde bir şükürdir, oraza şükürdir. İbadetler. Episi insan ağızdan söylese de yahşı, Allah Tealâğa şükürler olsun, elhamdülillâh dep dese de yahşı, amma ibadetler de episi Allağa şükür sayılır, tövbe istiğfar sayılır, tövbe de sayılır ibadet. Onıñ içün Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem beş vaqıt namaz qılsa bir insan, onıñ günahları silinir. Orazadan orazağa, Ramazandan Ramazanğa oraza tutsa, Günahları silinir. Cumadan cumağa namaz qılsa, günahları temizlenir, silinir, dey. Onıñ içün, yani, o ibadet de tövbe istiğfar yerine keçer. Em şükür yerine keçer. Er bir namazda biz Elhamdülillahi Rabbil alemin dep başlayıq, Fatihanen, e? Nedir o? Alemlerin Rabbine maqtavlar olsun, şükürler olsun. Eñ güzel maqtavlar budır. Bundan daa güzel Allah Tealâğa maqtav, hamd etken bir ibareni, bir vırajeniyani tapıp olamaz kimse. Elhamdülillahi Rabbil alemin bütün mananı içine alır. Elhamdülillah, Allahğa maqtavlar olsun. Nasıl Allahğa? Rabb, Rabbil alemin. Bütün yaratılğan ne olsa epsiniñ Rabbi, sahibi. O Allahğa maqtavlar olsun. Al, başqa böyle birisi yoqtır çünki. Başqa qalğan er şey yaratılğan. Tek yaratılmağan bir tek Allah Tealâdır. Onıñ içün Allahtan başqa kimse er şeyniñ saibi degil. Bu sebepten Allah Tealâ ayta, Biz oña doğru yolnı kösterdik, bundan bir yana istese, Şükür etken mümin olsun. İstese nankörlük etken kâfir olsun, dep buyura. Allah Teala, sayğılı musulmanlar, insanlara aqıl berdi, fikir berdi, tüşünce berdi, peyğamberler yolladı. Yahşı ve yamannı, doğru ve yañlışnı, faydalı ve zararlını ayırmağa qabiliyet berdi. Qabiliyeti bar insannıñ böyle ayırmaya. Bunı da berdi. Yani insan doğruyı añlayıp, añlayacaq şekilde yarattı. Bu sebepten Allah Teala saylamaq insanğa qaldı dey ve insannı serbest bıraqtı. Yani insannı Allah Teala zorlamay, mana bunı saylaycaqsıñ, mana böyle yap, bu yolnı saylaycaqsıñ ya da bu yolnı saylaycaqsıñ demey. Allah Teala dey, men doğru yolnı kösterdim, seni serbest bıraqtım dey. Saylasañ, angisini saylasañ. Başqa bir ayette Allah Teala buyura, Bismillahirrahmanirrahim, Ve kulil hakku min Rabbikum, femen şâ'e felyu'min ve men şâ'e felyekfur. Ey Muhammed, aleyhisselâm, Allah Teala Peyğamberimizge ayta, insanlarğa bildirsin dep. İnsanlara ayt ki, de ki, Haq Rabbiñizdendir. Yani haq, doğru yol, bütün doğrulıqlar Allahtan kelgendir. Eñ doğru şeyler Allahtan kelgendir. Bundan bu yana, Femen şâ'e felyu'min, Kim istese mümin olsun, ve men şâ'e felyekfur, istegen de inkâr etsin, kâfir olsun. Amma ekisiniñ de neticesi olacaq, yani birisi mukâfat, yani inşallah cennetnen, o birisi de ceza, cehennemnen. Bu sebepten İnsan, insana saylamaq, angisini Allah Teala serbest bıraqtı bu yerde insanı. Başqa bir ayette Allah Teala buyura, Bismillahirrahmanirrahim, Huvellezî halakakum feminkum kâfir ve minkum mu'min. O sizlerni yarattı. O sizlerni yarattı. Biz epsimizni, musulmanı da, munafıqı da, kâfiri de, müşriki de, epsini Allah Teala yarattı. Amma yaratqanda epsi musulman. Bala pişkinlik yaşına kelgence er kes musulman. Ana-babası ya da etrafı onı deñiştire. Amma doğulğandan soñ, doğ, atta ananıñ qarnında olsun, episi pişkinlik yaşına qadar kelgende, gelince musulman, cenaze namazı qılınır, musulman qabrine defn edilir, musulman sayılır. Soñ, pişkinlik yaşından soñ, pişkinlik yaşından soñ endi Özü saylamaqnen, saylamaq boyunıñ borcu. Eger ana-babası onı küçüklikten qaç astı boynuna ve böyle de o musulman olıp ketti, e, hristian olıp ketti, o pişkinlik yaşına cevapkâr degil. Pişkinlik yaşından soñ Allah Teala ondan sorar. Sen ne içün aqlıñ, fikriñ qullanmadıñ, doğru yolu, doğru yola durmadıñ, dep sorar. Bu sebepten pişkinlik yaşına qadar bala-çağa sorumlu degil. Onıñ içün Allah Teala ne ayta? O sizni yaratqandır. Böyleliknen kimiñiz kâfir, kimiñiz de mümindir. Yani, soñradan kimisi insanlar kâfir ola, kimisi mümin ola. İşte böyle, Allah Teala bu ayetlerde köstere ki, insanlar eki türlüne ayıra, eki türlüge ayırıla. Birisi musulman, mümin, öbürisi de kâfir. Ebet, kâfirlerniñ de çeşit türleri bar, munafıq, müşrik, kâfir, er, er türlü çeşitleri bar. Olardan bir tanesi munafıq. Munafıq kimdir? Munafıq qalbinen Allah Tealâğa inanmay. Qalbinen Allah Tealâğa ve Peyğamberimizge inanmay. Allahtan kelgen şeylerge inanmay. Amma tilinen inandım dep ayta. Bu insanğa munafıq deyler. Çeşit türlü menfaat, yani vıgoda içün o insan tilinen inandım dep ne yapa? İbadet ete musulmanlar arasında, musulman körüne ve er kes oña onı musulman belli, amma aslında o qalbinen iman etmegen. Elbette ki, qalpleri biz bilmeyik. Qalpler Allah Tealânıñ elindedir. Musulmanlar tış körünişke köre areket ete. Birisi Lâ ilâhe illallah dedi mi, o bizim közümizde musulmandır. Eşhedü en lâ ilâhe illallah dedi mi, musulmandır. Namaz qılğanını kördik mi, o bizim közümizde o musulmandır. A o ayttı, amma yüreginden inanmay, bilmem ne, bilmem ne, o endi o Allah Taalânıñ bilgeni şeydir, qalpleri bilgen Allah Taalâdır. Baqıñ, Quran-ı Kerimde munafıqlar, munafıqlar aqqında Allah Teala ne buyura? Ve minen-nâsi men yekûlu âmennâ billâhi ve bil-yevmil âhiri ve mâ hum bimu'minin. İnsanlar içinde öyle insanlar var ki, dep buyura Allah Teala, insanlar içinde öyle insanlar var ki, Allaha ve ahiret gününe iman ettik derler, Amma olar müsül, mümin degildirler, olar inanmağandırlar. Baq, Allaha inandıq, ahirete inandıq. Yani, Allahqa inanğan olsa, ahirete inanğan olsa, Allahtan kelgen er şeyge inandı. Buña inandıq derler, amma aslı da olar inanmağandır, dep buyura Allah Teala. Bildire munafıqlarnıñ sıfatlarını. Tilnen olar aytalar, amma qalbinen onı inanmaylar, tasdıq etmeyler. Bir başqa ayette Allah Teala buyura ki, Bismillahirrahmanirrahim, Zâlike bi-ennehum âmenû thumme keferû fetubi'a alâ kulûbihim fehum lâ yefkahûn. Bu munafıqların yalancı olğanlarınıñ sebebi, yani munafıq olğanlarınıñ sebebi, olar niçün munafıqtır, dey Allah Teala, çünki onlar İman eterler, inkâr eterler, böyle eki yol arasında kitip keterler, kitip gelirler. Bu sebepten Allah Teala olarnıñ qalplerini, fetubi'a alâ kulûbihim, olarnıñ yüreklerini Allah Teala mühürledi, yani peçatlayıp bıraqtı, dep buyura. Sayğılı cemaat, munafıqlarnıñ, elbette ki, alâmetleri çoqtır. Quran-ı Kerimde pek çoq ayet vardır munafıqlarnıñ añlatqan ayetler, olardan bazılarını, inşallah, men sizge añlatacam. Meselâ, Allah Teala Quran-ı Kerimniñ bir ayetinde böyle buyura, işte, munafıqlarnıñ alâmetlerinden bir danesi, yani olarnı nasıl tanımaq mümkün, olar ekiyüzlü. Ekiyüzlü, saña varsa senden, maña berse menden, saña meni añlatır, meni saña añlatır, böyle ekiyüzlü olğanlarını Allah Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, İnnel munafiqine yuhadi'un Allaha ve huve hadi'uhum ve izâ qâmû ile's-salâti qâmû kusâlâ yurâûnen-nâse ve lâ yezkurûnallâhe illâ qalîlâ buyura. Munafıqlarnı Allah Teala añlata. Dey ki, Munafıqlar Allahnı aldatmağa tırışa. Allahnı aldatmağa tırışalar. Allah da onlarıñ bu yalanlarını olarıñ başlarına çevirir. Yani olarıñ özlerine çevirir onı. Yani boş-boşuna oğraşıylar. Onlar namaz, namaza turğan vaqıtta tembel-tembel turarlar. Yani namaz qılmaq vaqtı kelgende istemeyip istemeyip turarlar. Tembellik kösterip, üşenirler dey. Ve hum kusâlâ, kusâlâ demek yani tembellik, üşengeçlik, üşenirler. Nasıl? E, e, yavaş-yavaş böyle ağırdan, istemeyip, zor, sanki zorlaysıñ kibi. İnsanlarğa kösteriş yaparlar. Yani qılsalar bile, tembel-tembel turarlar namaz qılğan, onı kösteriş içün yaparlar. Ve Allahı da pek az añarlar, dey. Baqıñ, bu ayette ne qadar Allah Teala munafıqlarnıñ sıfatını saya. Bir özü qalsa, demek ki, o namaz qılmaz. Çünki o kösteriş içün namaz qıla. Ya da tembelliknen namaz qılğanı içün, e, şimdi birisi ayıp olmasın, adım çıqmasın, itibarımı qayıp etmeyip, yarın öbür kün kerek olur maña bu insanlar, ne yap, bir şeyler yapıp, ne yapayım, qılayım dep, zornen olsa da turır namazda. Bir şey oqur, oqumaz, orası belli degil. Amma qılar. İşte bu Nisa suresinde Allah Teala onıñ içün böyle dey. Olar namazlara tembel-tembel turarlar. Meselâ, hadislerde de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey, Munafıqlarğa sabah namazı pek ağır kelir, dey. Başqa namazda yatsı namazı, başqa hadiste yatsı namazı qıyın kelir, dey. Başqa bir hadiste ikindi namazını ayta. Onıñ içün bir musulman sabah namazına turğanda böyle. Ay beş daqqa yatayım daa, ay beş daqqa daa yatayım. Ya da şeytan da qulağına fısıldap tura, sıcaq töşekten turacañ, abdest alacañ, dep böyle zorlaştıra şeytan. Öyle vaqıtte aman bu hadis musulmannıñ aqlına kelmek kerek. Musul, munafığa sabah namazı qılmaq pek qıyın kele. Bu hadisi insan aqlına ketirse, sabah namazına tez-tez turarsıñ. Yatsı namazı qılmaq munafığa pek qıyın kele degende bu hadis aqlına kelse, tez turar. Başqa namazlar içün ayette Allah añlatqanı kibi, olar namaza üşenip-üşenip turarlar, kösteriş yaparlar. Bu ayet aqlına kelse, bu munafıqnıñ sıfatı, men munafıq olmaq istemeyim dep, insan aman turar ibadetini, tek namaz degil, başqa bütün ibadetler, areketler, helal-haram mevzuları, episine insan böyle diqqatlı areket eder, eger bu ayet ve hadislerge riayet etse. Demek ki, munafıq böyle üşenip-üşenip turar, tenbellik kösterir, kösteriş yapar. Başqa bir ayette Allah Teala dey ki, Ya eyyuher-rasûl, lâ yahzunkellezîne yusâri'ûne fil-küfri minellezîne kâlû âmennâ bi-efvâhihim ve lem tu'min kulûbuhum. Ey Peyğamber, dey Allah Teala, ey Peyğamber, dey. Ayet oquyım, ayet oquğanda laf etilmez. Ayet oquğanda, ve izâ quri'al Qur'ân festami'û leh. Quran oquğanda diñleñiz, dey Allah Teala, onıñ içün diñlemek kerek sadece. Ey Peyğamber, dey Allah Teala, baq, Peyğamberimiz ve musulmanlarğa sesi, ey Peyğamber, yüreklerinden inanmayıp, ağızlarından inandıq dep aytqanlar ve kâfirlikte bir-birinen musabaqa etkenler seni kederletmesin, dey. Yani, öyle insanlar bar ki, küfürde, kâfirlikte bir-birinen musabaqa eteler, men daa çoq küfür yapacam, küfürde olacam, daa da çoq imandan uzaqla, e. Böyle musabaqa etkenler, yani bir men keçecem, daa çoq inkâr etecem, daa çoq küfür etecem, daa çoq ateist olacam ve bunınen maqtana. Böyle yapqanlar ve ağızlarınen inandıq dep, qalplerinen tasdıq etmegenler seni kederletmesin, ey, Resulüm. Yani Allah Teala bile qalplerini. Qalpleri Allah Teala bile. Ne dey ayette Allah Teala? Mülk suresinde Allah Teala Ve asirru kavlekum ev icharu bih innehu alimun bizatis sudur dey. İsteseñiz, açıqtan aytıñız, isteseñiz, içiñizde, köküsleriñizde saqlañız, Allah Teala ne saqladığıñızı, ne aytqanıñızı, ne tüşüngenıñızı, epsini bilir, dey. Onıñ içün Allahtan, insanlardan gizlersiñ, amma Allahtan gizleyip olamazsıñ. Bu sebepten ağızlarınen inandıq dep de, tasdıq, qalpnen tasdıq etmegen insanlar seni kederletmesin, dey. Başqa munafıqlarnıñ alâmeti, munafıqlar laf ettikleri vaqıt yalan laf etirler. Quran-ı Kerimde Allah Teala buyura ki, İzâ câ'el munâfiqûne kâlû neşhedü inneke lerasûlullâhi vallâhu ya'lemu inneke lerasûluh vallâhu yeşhedü innel munâfiqîne lekâzibûn. Baqıñ, Allah Teala munafıqlarnıñ bütün içini, psihologiyasını, areketlerini hepsini bile ve Peyğamberimizge bildire ve bütün musulmanlarğa bildire. Ey, Muhammed, munafıqlar saña kelgende, seniñ Allahnıñ Rasulü olduğıña şaatlıq etermiz, derler. Allah seniñ, elbette, Peyğamber olğanıñnı bile, bunı Allah ayta, Allah seniñ peyğamber olğanıñnı bile, faqat Allah o munafıqlarnıñ iç şübesiz yalancılar olğanlarını elbette şaatlıq ete. Yani, baqıñ, biz, biz şaatlıq etemiz ki, sen Rasulullahsıñ, Allahnıñ peyğamberisiñ, dey munafıqlar. Allah da dey ki, Allah elbette ki bile seniñ Allahnıñ Rasulü olğanıñnı, amma olar bunı tek sözlernen aytalar, inanmaylar olar saña dep, Allah da dey, men de olara şaatlıq etem, dey. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte dey ki, munafıqnıñ alâmeti üç tanedir. Üç, başqa bir hadiste dört. Laf etkende yalan laf etir, munafıq. Bir şey oña emanet berilgende, mana bu saña emanet berem, soñ qaytarıp alırım. Ya da bir söz ayttı, emanet, bunı kimsege aytma dedi. A o, o emanetni tutar. Üçüncisi de, söz bergende sözüni tutar. Demek, üç tane alâmet, sözüni tutmaz münafıq. Üç tane alâmeti nedir? Laf etkende yalan laf etir, bir şey emanet berilse ya da aytılsa, o emanetni tutmaz, eki, üçüncisi de, söz bergende sözüni tutmaz. Şimdi baqıñ, sayğılı cemaat, münafıqlar, elbette ki, er yalan söylegen insanğa sen münafıqsıñ ya da emanetni almağan sen münafıqsıñ demek, bu doğru degildir. Şimdi eki türlü münafıqlıq vardır. Bir, itiqadiy münafıq, bir de ameliy, yani iman tarafından münafıq olan, bir de ameliy taraftan münafıqlıq yapqan. İtiqadiy taraftan münafıqlıq yapqan, yani imanıñ şartlarından iç olmasa bir danesini inkâr etken, ya da farzlardan bir danesini inkâr etken, bir ayetni inkâr etken, Helal, helalı inkâr etken, haramnı inkâr etken bir insan, bu dinden çıqar. Bu insan ebediy cehennemde yanar. Amma ameliy munafıq, yani, deyik ki, meselâ, yalan ayttı, amma özü inkâr etmey, iç bir ayetni, iç bir neni inkâr etmey, bu amelde munafıqlıq yaptı. Bu insan, ebet, dinden çıqmaz, amma balaban bir günah qazandı, büyük günah qazandı, yalan ayttı. Onıñ içün bu insanda munafıqlıq alâmeti bar demek. Bir-eki cümlenen inşallah vaazımı bitirem, sayğılı cemaat. Munafıqlarnıñ alâmetlerinden bir-eki tanesini daa tez-tez bildireyim de, böyleliknen inşallah namaza başlaycamız. Munafıqlar kösteriş yaparlar, yani daima bütün areketlerini başqalarına köstermek içün yaparlar. Meselâ, Allah Tealâ Maun suresinde buyura ki, Ellezîne hum an salâtihim sâhûn, ellezîne hum yurâûn. Yani böyle kösteriş yapqan insanlar, yazıqlar olsun, namazlarını kösteriş içün yapqanlarğa dep buyura. Yani Allah rizası içün degil de, başqalarına özüni begendirmek içün, bu ne qadar güzel namaz qılay, beş vaqıt namaz qılay, Maşallah, barekallah, dep insanların sevgisini, ürmetini qazanmaq içün, bir yerlere kelmek içün böyle ibadet etken insanlara yazıqlar olsun, dep buyura Allah Teala. Olarnıñ qalplerinde, yüreklerinde astalıq bardır, dey. Baqara suresinde Allah Teala dey ki, Fi kulubihim maradun, marad, yani maraz, bu astalıq. Fezadehumullahu marada, Allah Teala da olarnıñ o astalıqlarını arttırır. Olar yapqan bu yapqan yamanlıqlar devam etken müddetçe Allah Teala olarnıñ astalıqlarını arttırır. Bu astalıq nedir? Bu varıp da bir porok serdtsa ya da böyle bir operatsiyanen, ameliyatnen tedavi etilecek bir hastalıq degil. Bu hastalıq içlerinde bir ekiyüzlülik, Daima şübhecilik, daima Allah barmı eken, ahiret barmı eken, esap-kitap barmı, cennet barmı, böyle daima şübhecilik qalplerinde olğanı içün Allah Teala o hastalığını da daa da çoq arttırır olarnı, dep buyura. Olar, munafıqlar, ekiyüzlü olğanlarını Allah Teala bildire Quran-ı Kerimde, musulmanlara geldiklerinde biz sizlerdenik, deyler, kâfirlere barğanda da biz sizlerden, biz musulmanlarnıñ üstünden külemiz, olarnı, olardan kibi körünemiz dep, olarnı tek aldatamız dep, böyle ekiyüzlük yapalar. Munafıqlar yeminni, yeminni, yani klâtvanı, yeminni qalqan, bir şit olaraq qullanırlar. Özleriniñ sözlerini, özleriniñ sözlerini qabul ettirmek içün, maña işansınlar dep, çoq-çoq yemin eterler. Ve qarşıdaki adamlar da, A, bu yemin ete, bu yalan aytmaz, bu yemin yemin etip ayttı dep, o insanğa işanır. Amma o, aslında, o yeminni qalqan, yani bir şit olaraq qullana. Ve soñ olaraq da munafıqlar yamanlıqnı emreter, yahşılıqtan da insanlarnı uzaqlaştırır, dep buyura Allah Teala Quran-ı Kerimde. Öyle ise, ürmetli musulmanlar, Allah ve Rasulünıñ. Quranda ve hadislerde bu qadar yamanladığı bu munafıqlardan, munafıq sıfatlarından epsimiz uzaqlaşayıq. Yapqan bütün amellerimizi Allah Teala ihlâsnen, çin yüreknen, tek Allah rızası içün yapmaya cümlemize nasip eylesin. Allah Teala bizleri munafıqlıq alâmetlerinden uzaq tutsun. Velhamdülillahi Rabbil âlemin. El-Fatiha.